audiovisual Sport vengo yo, y Mediapro, que ya han hecho las paces. Fuera. Y ahí bloqueo fuerte. ¡Carlos! Carajo. Carlos. Están ahí, carajo. Medio. Cuidado, vamos Miguel, vamos. No va. Portero. Vale, bien. Llega Tommy, llega a sitio, Tommy. Vamos un poquito, vamos. Déjalo, Miguel, déjalo. Eso es, va. ¡Vamos! Vale, tocamos, elaboramos, no vamos tanto. Tocamos, Tommy. Toma y ven. ¡Ay! Vamos. Hay prisa, hay que tocar más. No se preocupe. Vale. Venga, vamos. Toque, vamos Tommy, dale movimiento. Toque, esto es. Toque, Fran, toque. Vamos. Llegamos, Fran, llegamos. Esto es, esto es. Más paciencia.
Vale, Carlos. Vale, Carlito, vale. Vale. Vale, Carlos, dicha. Buena, vamos, bien, vale. Hay que salir rápido. Eso es. No. La carga 3 veces a lo largo de la noche, ¿eh? Demasiado goles. Pues después te doy la dirección de la página, ¿vale? Tengo la mejor página de fútbol sala A ver Estepona. si te la paso después. No te preocupes.